Ini penyebabnya Yamaha NMAX bunyi kasar. Ternyata ini, penyebabnya templar atau roller pelatuk lap sudah oblak. Kita ganti saja ya guys templarnya, karena yang punya minta ganti yang bagus, kita ganti dengan yang original, agak mahal tapi awet. Tapi jangan lupa ya guys, subscribe and like channel kami. Ini hasilnya, mesin kembali halus. Terima kasih, semoga bermanfaat.